Воркутаса драма театр гастрольӧн Ухтаын петкӧдчӧны куим лун. Кутшӧм спектакльяс вӧзйӧны видзӧдысьяслы, висьталас Татьяна Супряткина. Декорацияяс дасьӧсь, сцена вылын генеральнӧй репетиция. Воркутаса артистъяс таво мӧдысь нин воисны Ухтаӧ. Таысь вайисны куим мойд: «По щучьему велению», «Карлик Нос и Крейтер Вейс» да «Волшебная лампа Аладдина». Репертуарсӧ дыр бӧрйисны. Декабрь, уже хочется предновогоднего. Декабрь тӧлысь, ставнымлы окота нин шойччыштны, гажӧдчыштны, кыпӧдны ловру. И ми шуим асланымлы: вӧчам гаж, мойдъяс петкӧдлам сценасянь. Мойд пансьӧ гримёркаясын нин. Видзӧдысьяс дорӧ петтӧдз ворсысьяс мичмӧдчӧны, серпасалӧны грим, мед нинӧмӧн не торъявны мойдлӧн геройысь. Удивительно тёплый зритель. Видзӧдысьяс сэтшӧм шаня паныдалӧны, залыс пыр тыр, прӧст места некор абу. Таысь сэтшӧм нимкодь, а челядьыс кутшӧм бура паныдалӧны, сэтшӧма сералӧны спектакльяс дырйи. А буретш челядькӧд и медся сьӧкыд уджавны, юксьӧны мукӧд ворсысьяс. Кагаӧс колӧ быд здук кутны, мед гажтӧм эз ло. Только искренней игрой. Ми ёна зілям, мед челядь эз гажтӧмсьыны. Нюмъялам на моз, сералам на моз, видзӧдам ӧтпырйӧ налӧн синъяссӧ, мед гӧгӧрвоны, мый найӧ кылӧны тайӧ здукӧ миян петкӧдчӧмысь. Традиция серти нин спектакль водзын ворсысьяс петӧны фойеӧ, мед чолӧмавны видзӧдысьясӧс, фото накӧд вӧчны. Такие мероприятия, конечно же, позволяют. Татшӧм гастрольяс торйӧн челядьлы колӧны, найӧ донъялӧны гӧсьтъяслысь ворсӧм, ӧд карӧ шоча кодкӧ волӧ, та вӧсна быд спектакль — тайӧ ыджыд гаж. Ухта бӧрын воркутаса ворсысьяс мунасны Усинскӧ, но оз пыр жӧ, а шойччӧм бӧрын, кор колясны выльвося гажъяс.